Keupeue geujok paké lé Allah Taala bak tanyoe Teungku? Keu cit hana geuboh bahagia mantong, supaya mangat tanyoe udeb. Geuh nyoe kakak adik tuan ban-ban. Hikmah lheueh mupaké nyan na dua jih, hikmah mupaké. Apapun yang Allah berikan kepada kita, itulah yang terbaik menurut Allah Taala untuk tanyoe, agar kita bisa mengambil hikmah. Hikmah mupaké nyan dua, maka jih kon, meunyoe untuk meuteumé hikmah nyoe beuleu, beuseuring-seuring mupaké. Wah, Bu. Yang pertama hikmah mupaké, agar dua mempelai wanita dan laki-laki itu akan menjadi lebih dewasa dalam menyelesaikan masalah di kemudian hari. Yang kedua, hikmah mupaké nyan kakak, agar kita dapat merasakan abang bagaimana nikmatnya bahagia berumah tangga. Sebab, meunoe, hana meunyoe mangat bahagia meunyoe hana paké. Contoh laén, hana meunyoe mangat sehat meunyoe hana sakét. Itanyoe jinoe sehat, hana meunyoe mangat sehat nyan meunyoe hana sakét. Pajan meunyoe mangat sehat, watée tanyoe puléh sakét. Lagée nyoe keu bahagia meurumoh tangga, meunyoe mangat bahagia meurumoh tangga, lheueh paké. Hana patéh Teungku, ci ujoe woe inoe tu. Bék tapike enteuk kon meunyoe ka Teungku hana meupaké-paké lam rumoh tangga, sabab Teungku nyoe kon na iéleumé. Bék awak nyoe pike Teungku hana meusyaitan. Raya panyang meubulée dada syaitan bak Teungku. Makin rayeuk Teungku, makin raya syaitan. Rayeuk syaitan. Maka ini untuk adik-adik lôn tuan, yang gadih-gadih deh, yang gadis-gadis, tu kalian berharap kadang lam batin awak nyoe lôn beuna lakoe Teungku. Sebab meunyoe ngon Teungku mangat taudeb, beutôi, tapi bék harap hana paké. Sigoe-goe Teungku iteumeunak cit. Cuman, na cuman, na cuman, na tapi. Cuman meunyoe Teungku mupaké, kalau geuteumeunak pakai peredam. Ubeut tu. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, bandum, teungku-teungku, abu, abi, abun, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah Nyang lôn tuan muliakan, nyang dirahmati lé Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah. Pada malam nyang mulia nyoe, oleh Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat nyang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, pertama sekali untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat berantaikan salam tak lupa tak bosan kita meminta, memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe nyang sangat amat mulia dan agung, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, nyang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama wali sebagai Teungku Imum, serta dengan jajaran hukumnya. Tak maaf Bapak, hana mungkin lôn sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat lôn permuliakan Pak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan hormati, Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian, kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée Teungku MC yang ka geujok kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue bapak ibu aneuk treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulidur Rasul atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb dengan hal nyan, ibu bapak, di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya, insya Allah, siat teuk ka lôn tuan sampaikan ubena ileumé nyang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini seperti biasanya, untuk mengawali pembicaraan geutanyoe, leubeh dilée ibu bapak lôn tuan meulakée meuah, pat na keusilapan, keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Nyang jeuet keu sakét até kadang untuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuah. Peue ka ibu bapak peumeuah? Alhamdulillah. Yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Nyang keulhée, dakwah tanyoe malam nyoe, ibu bapak, nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Nyoe hanjeuet tawoe. Ngon bahasa inoe hana jeuet cit. Jadi nyoe ngon bahasa Aceh Selatan. Pabila na istilah nyang lôn sampaikan teuk nyang kadang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai ju biôh-biôh boh. Kadang na nyang kureueng muphom atau nyang hana mengerti, nyoe paksa-paksa ju muphom. Mangat bagaih selesai buet tanyoe malam nyoe. Kalah ya? Nyoe ka tamulai. Coba. Nyoe hana treb tanyoe malam nyoe. Poh 11 bék na lé manusia nyoe. Insya-Allah. Insya-Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bak malam singoh na cit jadual lôn keunoe u Kuala. Nyoe kon promosi, detail mantong. Dah lah ya. Di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe nyang mulia. Dalam kitab Al-Barzanji, ketika Allah ingin geupeulahé Nabi geutanyoe berbentuk jasad manusia, Nabi Adam alaihissalam berbentuk jasad Adam keunoe u permukaan bumoe nyoe, bak watée nyan kakak abang ibu geupiléh lé Allah sidroe ureuëng inong nyang paling mulia nyang ada di Jazirah Arab. Nah, meunan. Sebab Nabi nyoe cit ka awai na, sigohlom na alam. Mula pertama Allah menciptakan nur baginda Nabi. Meunoe geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra 'alal Alam karangan daripada Imam Syekh, yaitu Ibnu Hajar Al-Haitami. Nyang na geukheun, sigohlom Allah geupeujeuet alam, sudah lebih dulu Allah itu menciptakan nur baginda na. Alam nyan peue teungku? Alam nyan kakak ibu, ma siwallah, selain daripada Allah, itulah alam. Bumoe alam, bintang alam, planet-planet alam, matahari alam, bulan alam, arasy alam, qalam, lauh itu qalam, lauh itu alam, semuanya alam. Sebelum itu semua diciptakan oleh Allah, pertama Allah ciptakan nur baginda Rasul. Namun, ketika Allah ingin menzahirkan Habi tanyoe u permukaan bumoe nyoe yang sama bentuknya seperti kita manusia, ketika itu Allah piléh bak watée nyan sidroe ureuëng inong nyang na di Jazirah Arab, yaitu Siti Aminah. Apakah Siti Aminah seorang diri yang mulia di kota Mekah? Kon. Banyak wanita-wanita yang lain, ramé ureuëng inong-inong nyang laén nyang memang bak mulia, yang memahami kitab samawi telah terdahulu. Ramé sebenarnya, seperti Fatimah yang akan nantinya dia ajak Abdullah itu menikahinya. Fatimah nyoe kakak ibu, beliau ahli kitab. Mengerti betul tentang kitab samawi yang telah terdahulu. Mulia. Tapi ternyata di dalam wanita yang mulia nyoe, beberapa orang wanita yang mulia, ada yang paling mulia, yaitu Siti Aminah. Karena Siti Aminah. Kemudian, óh lheueh nyan Allah geupeuduek rasa dalam batin Abdul Muttalib. Kon dalam batin Abdullah. Nah, ya. Allah geupeuduek rasa dalam batin Abdul Muttalib. Rasa apa itu? Rasa dalam batin, yaitu ingin sekali menengok anak bungsunya menikah. Rasa lam batin Abdul Muttalib nyoe nyang berkeinginan betul beliau ingin geukalon aneuk geuhnyan nyang bungsu, yaitu Abdullah, yaitu menikah. Pakon rasa nyoe geupeuduek dalam batin Abdul Muttalib? Kenapa rasa ini geupeuduek lé Allah lam batin Abdul Muttalib? Karena Allah tahu betul usia Abdullah yang Allah titipkan nur baginda Nabi tanyoe bak geuhnyan tak lama lagi akan kembali kepada Allah. Nah, Allah geuteupeue Abdullah nyoe hana leubeh umu beliau 18 tahun. Setelah itu Allah ajak beliau kembali untuk menghadapi Sang Maha Pencipta. Bak watée kana rasa nyoe lam batin Abdul Muttalib, geuhôi Abdullah. "Nak, na lôn tuan ayah. Maukah engkau, Nak, bila ayah menikahkan engkau?" Padahai watée nyan umu Abdullah itu relatif muda, 18 tahun. 18 thon. Relatif muda. Geukheun lé Abdullah watée nyan, "Ayah, bila nikah yang terbaik menurut ayah untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Bak watée nyoe kakak ibu, geujak khitbah lah, geujak lamar lah watée nyan Aminah binti Wahab. Óh lheueh geulamar, alhamdulillah, keluarga Wahab menerima baik pinangan, tak lama tunangan watée nyan melangsungkan akad nikah. Ketika Abdullah ka meukawen deungon Siti Aminah, ka geumeukawen ngon Siti Aminah, ternyata, nyoe ulang kaji biôh. Ternyata adat di Jazirah Arab nyan bak watée nyan hampir-hampir sama dengan adat nyang na tanyoe bak tanyoe di Aceh. Hampir-hampir sama, tapi tak sama. Mislu syai' laisa bisyai'. Ya, hampir-hampir sama. Di Jazirah Arab watée nyan, nyan watée nyan. Meunyoe jinoe hana lôn teupeue, hantom kuyak luma awak nyan meukawen. Meunyoe watée nyan, linto lheueh meukawen ngon dara barô di Arab, linto nyan tinggai rumoh dara barô. Muphom? Aneh. Di Arab watée nyan, linto lheueh meukawen ngon dara barô, linto tinggai rumoh dara bak tanyoe inoe kakak di Idi inoe di keudè Aceh inoe, linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipeuplueng lé linto. Bandua na. Tapi nyang lumrah, linto tinggai rumoh dara barô. Itu sama-sama, itu sama. Di Jazirah Arab juga demikian. Cuman perbedaannya, linto tinggai rumoh dara barô bak watée nyan di Arab hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Cuman 3 hari, lhée uroe. Kon beda ngon tanyoe di Aceh? Itanyoe kon lhée uroe bang, meucucoe na. Hana tawéh-wéh. Kadang-kadang tuan tanyoe ka beungéh keu tanyoe. Sipak lé pingan bak dapu, tanyoe pura-pura tuloe likot. Sipak aju meusitapak han kugéséh nyoe. Preh maté. Ya kan? Jadi kan? Emang cit kan lagée nyoe? Adat tanyoe tinggai rumoh tuan nyoe trép. Dang-dang na raseuki tamita tanyoe beulanja untuk tasewa tapeugét rumoh tanyoe. Itu sudah lumrah. Nyoe kon ibu bapak, kon abang-abang adik lôn mantong malam nyoe. Nyoe nyang lôn peugah malam nyoe lôn nasi, lôn mantong tinggai rumoh tuan cit. Mantong tinggai rumoh tuan. Jadi walau demikian, ini pelajaran bagi adik-adik lôn yang muda-muda, adik yang baru-baru menikah. Ini pelajaran. Sebenarnya, tanyoe nyang tinggai di rumoh tuan nyan ingat beugét tanyoe na adab dan etika nyang musti kita jaga. Bék tapeugét rumoh tuan nyan sama ngon rumoh tanyoe. Hai teh. Jadi na adab dan etika. Ni sebahagiannya lôn sampaikan malam nyoe. Barangkali ini biasanya dipesan oleh orang tua-tua ketika aneuk nyoe geujak intat linto, ketika geujak intat linto aneuk. Nyang meunan. Nyang pertama, nyoe untuk adik-adik nyang ban meukawen adik. Nyang 5 buleuen baru meukawen, sithon baru meukawen, atau ka sithon singoh baru meukawen, ingat beugét. Apabila suatu saat tanyoe paké ngon inong tanyoe lam rumoh tuan. Apabila saboh masa tanyoe paké ngon inong tanyoe lam rumoh tuan, seusakét apapun até tanyoe, bék teubiet dari rumoh tuan. Ingat, jangan kalian keluar. Peuteun, bék teubiet. Keujeuet teungku bék tateubiet, meunyoe ka tapeuphon teubiet dari rumoh tuan tanyoe simalam, nyan ukeue tateubiet lom. Ukeue tateubiet lom. Ketika ka sabe tateubiet, maka akan tersebarlah aib daripada istri kita sendiri. Meunyoe aib inong tanyoe ka iteupeue lé ureuëng laén, maka hilanglah fungsi kita seorang suami menjadi pakaian bagi seorang istri dan istri menjadi pakaian bagi kita seorang suami. Nyan baik-baik ya, bék teubiet. Sakét that até lôn teungku, peuteun. Iji cit na paké nyan. Kon awak nyoe mantong kamoe nyang ka awai na cit. Kon ureuëng biasa kamoe teungku-teungku paké cit. Ampatén teuk cot tanyong bak peurumoh teungku na meupaké ngon teungku peuhan. Na. Sebab paké nyan mandum na. Meuhot nyan mandum na. Bahkan jangan seperti teungku-teungku, istri baginda Rasul pernah memalingkan muka ketika melihat baginda Nabi kita. Lagée nyan. Jadi paké nyan cit na. Bék tapike enteuk kon meunyoe ka teungku hana meupaké-paké lam rumoh tangga sabab teungku nyoe kon na iéleumé. Bék awak nyoe pike teungku hana meusyaitan. Raya panyang meubulée dada syaitan bak teungku. Makin rayeuk teungku, makin raya syaitan. Rayeuk syaitan. Maka ini untuk adik-adik lôn tuan, yang gadih-gadih deh, yang gadis-gadis, tu kalian berharap kadang lam batin awak nyoe lôn beuna lakoe teungku. Sebab meunyoe ngon teungku mangat taudép, beutôi, tapi bék harap hana paké, sigoe-goe teungku iteumeunak cit. Cuman na, cuman na, cuman na, tapi. Cuman meunyoe teungku meupaké, kalau geuteumeunak paké peredam. Ubeut su. Teumeunak tu. Hana karu. Teumeunak jih. Inong teungku teumeunak lagèe nyan cit. Sebab gobnyan sadar nyan peurumoh teungku. Dah ya? Itu. Cit na paké. Keupeue geujok paké lé Allah Taala bak tanyoe teungku? Keu cit hana geuboh bahagia mantong, supaya mangat tanyoe udép. Geutanyoe kakak adik lôn tuan ban bandum. Hikmah lheueh meupaké nyan na dua jih, hikmah meupaké. Apapun yang Allah berikan kepada kita, itulah yang terbaik menurut Allah Taala untuk tanyoe, agar kita bisa mengambil hikmah. Hikmah meupaké nyan dua, maka jih kon, meunyoe untuk meuteumé hikmah nyoe beu le, beuseuring-seuring meupaké. Wah, Bu. Yang pertama hikmah meupaké, agar dua mempelai wanita dan laki-laki itu akan menjadi lebih dewasa dalam menyelesaikan masalah di kemudian hari. Sabab iji beda-beda masalah tanyoe, bang. Paké sigohlom na aneuk beda ngon meupaké aneuk sidroe. Paké aneuk sidroe beda ngon meupaké aneuk dua boh. Aneuk dua boh beda paké ngon inong ngon aneuk nyang ka lhèe boh. Beda ureueng barô na aneuk paké ngon ureueng ka na cucoe, beda-beda nyan. Beda-beda rasa. Jadi, rasa nyoe ibu bapak tuan ban bandum, paké nyan agar kita menjadi dididik menjadi lebih dewasa di kemudian hari. Maka di sini terkadang seorang laki itu banyak yang gagal, seorang perempuan itu juga banyak yang gagal untuk Allah didik mereka lebih dewasa. Meunan. Teuma le untuk ujong, cre, padahai kon nyan tujuan. Peucit untuk tanyoe leubeh dewasa. Yang kedua, hikmah meupaké nyan kakak, agar kita dapat merasakan abang bagaimana nikmatnya bahagia berumah tangga. Sebab, meunoe, hana meunyoe mangat bahagia meunyoe hana paké. Contoh laén, hana meunyoe mangat sehat meunyoe hana sakét. Itanyoe jinoe sehat, hana meunyoe mangat sehat nyan meunyoe hana sakét. Pajan meunyoe mangat sehat, watèe tanyoe puléh sakét. Lagèe nyoe keu bahagia meurumoh tangga, meunyoe mangat bahagia meurumoh tangga, lheueh paké. Hana patéh teungku, ci ujoe woe inoe tu. Meunyoe lheueh paké cit mangat. Pokoknya teumeunak. Nyan singoh kok hana peugah haba. Nyan lakoe ngon inong hana peugah haba lé, lakoe kalon bak inong hana kalon-kalon, kemudian inong hana kalon bak lakoe. Pupuk rueng ka. Lusa, uroe keudua, ka mulai kalon tapi hana peugah haba. Nyan ka rab-rab gèt, tapi gohlom gèt. Uroe keulhèe, nyan ka mulai peugah haba, tapi pakai perantara aneuk. Ayah nyoe keuneuk peugah haba bak mak, peugah bak aneuk, aneuk baru peutrok bak mak, mak lagèe nyan cit, peugah bak aneuk, aneuk baru peutrok bak ayah. Ayu boh kupiah di bak ma tu, bak mak tu. Padahai mak cit inan. Tapi bak aneuk. Ayu bloe saka bak ayah kah dia. Padahai yah cit inan. Tapi bak aneuk peugah. Pakon lagèe nyoe? Gohlom gèt tak paih. Maka tanyoe bang, apabila tajak meujamé u rumoh ngon tanyoe atau u rumoh syedara tanyoe nyang awaknyan kadang teungoh peugah haba pakai perantara, bèk preh kupi, woe balek. Nyang göt teungoh muprang. Bèk dak nyek-nyek keunan. Nah. Ka lheueh nyan, uroe keupeuet barô na peugah haba, tapi hana kalon. Nah, deh kajak u pasai nyoe. Nah. Nah, ka bloe bak u. Nah. Uroe keulimong, ka mulai. Tajak sigoe tanyoe, jeuet cit. Uroe keunam, inoe keuh. Meunyoe mangat bahagia. Kenapa? Karena awai ka lheueh paké. Makai Seberat apapun ujian kita di rumah tangga bagi adik-adik, tapake tanyoe ngon inong tanyoe dak jeuet bék teubiet dari rumoh mak tuan tanyoe, bék teubiet. Jangan kalian keluar. Ingat itu baik-baik. Iteunak lôn teungku, saba. Bak kon meutai iteunak lé inong sakét até nyoe. Ka woe mak kah geude, bék inoe ka éh, nyoe rumoh lôn, nyoe kon rumoh kah, ka woe mak kah geude. Awai bang hôi tanyoe nyai peukah kon sakét ka até nyoe. Jadi watée lagée nyan kiban peuteun até. Peuteun. Gusuk. Huhui, dia kena. Wah, gitu. Ka woe bak kah mak kah deh. Itanyoe deh, nyoe bagi adik-adik lôn nyang agam. Itanyoe jeuet keu agam, beumeuagam walaupun ubit. Jangan lebai. Sebab na siteungoh agam pake ngon inong mo, mo, agam mo. Maka menyek-nyek dah. Bèk ka éh nyoe. Tapi ka éh nyoe ka keuh bak uang rumoh mak lôn. Oh, agam nyang jeuet meunan, tanyoe beumeuagam. Bèk ka éh nyoe, nyoe rumoh lôn. Pak nyoe kah? Nyoe rumoh lôn, nyoe rumoh yah kah? Ilôn kuakad nikah kon ngon kah, ngon yah kah. Kuéh rumoh yah kah, kon rumoh kah, nyek-nyek dak kah, kutik rot tingkap tu. Cok bantai éh yuk. Nyan hana peugah sapeue lé inong tanyoe. Singoh barô teubiet. Tawoe rumoh mak tanyoe, barô teubiet. Oh, Teungku, lôn malam nyan kuwoe ju rumoh mak lôn, Teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn, Teungku, bahwa inong lôn, Teungku, nyang lheueh idop lôn lé inong lôn hana kupeugah bak mak lôn. Bèk! Pakon? Walaupun hana tapeugah bak mak tanyoe, teutap mak tanyoe geuteupeue. Teutap mak tanyoe geuteupeue. Nyoe lheueh pake poh 12, tabeurangkat woe rumoh mak tanyoe. Meunan trok u rumoh geutok pintoe, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Buka pintoe, Mak. Tabiet. Pakon kawoe? Hawa lôn keuneuk éh rumoh mak lôn, tapi ka hana kuéh inoe, maka kuéh inoe kuak woe siat. Tatamong tanyoe lam kama, mak tanyoe bak pintoe ka meuri, lam até nyan ka geuteupeue. Pasti lheueh meupake ngon inong. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Mak tanyoe nyan cit buet awai ngon yah tanyoe. Ini kan pengalaman yang jadi pelajaran bagi beliau. Maka bèk, peuteun, peuteun, peuteun. Yang kedua, yang kedua. Apabila tapuwoe sipeue-peue u rumoh tuan tanyoe, bèk saboh. Ingat nyoe. Tapuwoe, kalau bahasa kamoe idéh, keripik. Turi ngon keripik? Keripep. Keripep. Nyoe nyoe keripep, ha. Peue nan nyoe? Keripep. Kamoe idéh keripik. Keripik, keripep nyan cit. Tapuwoe keripep ubi, umpama jih keripik ubi tapuwoe, saboh tapeutamong lam kama, tapajoh ngon inong tanyoe. Meunyoe saboh tapuwoe, deuh. Deuh ayak tanyoe, aluh. Sabab mak tuan nyoe geudeungoe su keripik, su keripik nyan, su keripik nyan tapajoh raya su ubi. Kaku, kaku, kaku lam kama. Mak tuan geudeungoe, "Uma, na keripik blah nan," kheun lé mak tuan nyoe. Deuh that aluh tanyoe, deuh that tanyoe nyoe kriet. Puwoe dua boh. Mi goreng lagèe nyan cit, mi goreng. Puwoe dua boh. Peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Keupeue? Agar supaya mertua kita, kakak ibu, terutama bagi adik-adik, meutamah sayang keu tanyoe. Pakon? Bahwa tanyoe teuingat keu adik inong tanyoe tapuwoe sama ngon adik tanyoe. Meunan. Meunyoe mi Teungku lôn puwoe, Teungku, kupajoh, lôn pajoh lam kama ngon inong lôn, Teungku, kon han deuh geudeungoe lé mak tuan lôn, Teungku. Iya, tapi plôk mi singoh bak dapu. Teugeurah pingan lé mak tuan, kan, "Oma, na mi goreng," geubeuklam. Deuh. Jadi puwoe dua boh. Ilôn Teungku péng cit 10 ribèe Teungku, inong lôn geutelepon, itelepon lé inong lôn Teungku, bang puwoe mi saboh, tahawa ku mi bang. Bang puwoe mi saboh. Péng 10 ribèe, mi cit 10 ribèe saboh. Kiban lôn puwoe dua boh Teungku, mudah. Cara jih? Jak bak warong. Padit mi saboh bang? 10 ribèe. Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. Maksud kah? Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. 5 ribèe. Awak warong ka muphom, ha? Siôn plastik mi nyan teuk ikoh dua. Bungkôh. Teuk peuduek bak ruang tamu saboh, peutamong lam kama saboh. Dah. Itu yang kedua. Yang keulhèe. Apabila tanyoe tawoe u rumoh mak tuan tanyoe, Nyang di dalam rumoh nyan kadang kakak adék ka na meuleuntée gobnyan nyang laén. Contoh ni contoh. Dengar apa lé? Ayo. Oh, kubuet contoh bupat tadi. Okey. Nyoe kak inong tanyoe. Nyoe kak inong tanyoe. Nyoe inong tanyoe, dak tumbon biru. Tumbon-tumbon. Nyoe inong tanyoe. Oh. Kak inong ka lheueh kawin. Kak nyang nombor dua pih ka lheueh kawin. Tanyoe pih ka lheueh kawin ngon adék nyoe. Ingat beugét, apabila tanyoe tawoe u rumoh nyoe mantong sapat inan ban lé tanyoe sibagai meuleuntée, bék sampai gara-gara tanyoe woe anco nyang dua boh. Hidup kita jangan seperti mendali. Bék sampai gadoh awak nyan, anco. Sebab raseuki nyoe dek beda-beda geujok lé Allah Taala. Kadang tanyoe geujok mudah raseuki lé Allah Taala. Kadang lakoe kakak inong tanyoe dua droe nyoe kureueng raseuki biôh geujok lé Allah Taala. Ingat, bék tanyoe sabe nyang puwoe breuh u rumoh mak tuan. Kita jangan terlalu caper dengan mertua. Bék tanyoe sabe puwoe breuh, buleuen nyoe tanyoe puwoe breuh, buleuen ukeue tanyoe puwoe breuh, tanyoe nyang gantoe bajée mak tuan, tanyoe nyang gantoe bajée yah tuan, atau tanyoe nyang beulanja di rumoh, tanyoe sabe. Ingat, niat kita itu baik, tapi tanpa kita sadar akan menghancurkan keluarga kecil dua ini. Nyoe inong awak nyoe meupaké ngon awak nyoe, meunyoe ka sabe tanyoe puwoe breuh. Bang keureuja, bang. Nyoe tapajoh breuh lakoe adék sabe malée nyoe. Tanyoe aneuk ka na. Ilakoe ka meunan sakét. Jeuet paké-paké cut nyoe. Bahkan kadang-kadang bisa jadi, bisa jadi awak nyoe minah kadang-kadang karena malée bak tanyoe. Itanyoe bék jeuet keu meudalu. Jadi kiban cit teungku, meunyoe tanyoe na kadang mudah raseuki geujok lé Allah Taala, jeuet puwoe breuh u rumoh tuan, tapi peutimang nyang dua droe nyoe, peutimang. Cara peutimang jih kiban teungku, buleuen nyoe tanyoe puwoe breuh, sak 30. Buleuen ukeue tahôi lakoe kak nyang tuha. Bang. Tajak bak keudè kopi, tajak taduek deh. Jeuet. Taduek. Peugah beugét. Nyoe, nyoe, bang. Nyoe lôn peugah nyoe kon masalah peue laén. Jadi peucit, lôn anggap bang nyoe sebagai bang kandong lôn. Ata bék meulaén tanyoe. Dan nyang lôn peugah nyoe bang cok nyang gét. Buleuen likot lôn puwoe breuh. Buleuen nyoe dak jeuet bang puwoe breuh. Bang puwoe breuh. Supaya mangat dikalon lé tuan tanyoe, sama tanyoe lam pandangan tuan tanyoe. Na péng bang untuk bloe breuh? Ha, ni, kira lagèe nyan. Ibang hana péng, oh, jak u laôt angén, jak na péng, hana utang mak watèe hana ibayeue. Nyoe pat péng 500, bang bloe breuh, bang puwoe. Tanyoe jok péng, walaupun tanyoe nyang bloe, tapi gobnyan nyang puwoe. Keupeue? Supaya mangat iji ngon inong i. Meunan. Nyoe péng 500, bang bloe breuh, bang. Tuh. Ya? Dan péng nyoe bék bang kheun bak kakak dari lôn, dan lôn hana kukheun bak inong lôn péng nyoe dari lôn. Lôn jok péng keu bang. Ingat kakak, abang. Meunyoe tapeugah bak inong tanyoe, inong tanyoe item meupaké ngon kak. Maka meunyoe masalah péng nyoe hana masalah ngon gob, adék kakak item meupaké. Ingat beugét. Bék peugah bak inong tanyoe. Baki majik, jok jih 500, baki bloe breuh, baki jih duek peugah nyan kampung. Watèe geupuwoe dak jeuet bék na tanyoe rumoh, bék gadôh embong nyan. Dah? Buleuen ukeue hôi nyan, nyang nombor dua. Awak tacara hôi tu, cit ngon cu manok tanyoe awai. Keubeutulan gobnyan awai meukawen keunan. Bang, jeuet kupi, jeuet. Peugah lagèe biasa cit. Nyoe bang, buleuen likot roh nyan lôn puwoe breuh, buleuen nyoe bang, buleuen nyoe roh nyan abang nyang tuha puwoe breuh. Nyoe buleuen nyoe dak jeuet bang puwoe breuh. Na péng bang? Hana. Meupimpes aneuk hana ngon peue kubloe. Pimpes aneuk hana ngon peue kubloe. Nyan lam kama bang meutabu-tabu ié bang saboh alam. Nyoe taseumayang cit hana sah lé seumayang tanyoe lam kama. Ma untông bang hana bang seumayang. Tuah deh, bang, bang. Nyoe pat péng 500, bang bloe peue? Meunyoe lagée nyoe tajaga awak nyoe dua, insya Allah akan aman rumoh tangga awak nyoe. Dan tanyoe pih mangat. Maka nyoe ingat beugét adék, woe rumoh mak tuan nyan sebenarnya ada etika dan adab kita. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar. Sebab nyoe lahé Nabi peureulée. Ketika setelah 3 hari tinggal di rumah mertua, lhée uroe tinggai rumoh mak tuan, bak watée nyan Abdullah geupuwoe Aminah ke rumah yang telah disediakan. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Malam Jumat bak buleuen Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nah ya, meunyoe geukheun lam kitab Al-Barzanji, turun pertama di bulan pertama itu Nabi Adam geujak bi tée bak Aminah, sebab Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong. "Aminah, na lôn tuan, peue tateupeue gata teungoh meungandong, Aminah?" "Hana." "Ketahuilah olehmu, wahai Aminah, bahwa malam nyoe gata ka tameungandong. Aneuk nyang gata kandong rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Meunan beungoh singoh, Aminah watée nyan geubi tée bak keuluwarga linto, keuluwarga Abdullah, bahwa beliau sedang mengandung, sudah mengandung. Geukeubi tée bak tetangga, geubi tée bak keuluwarga, geubi tée bak la inong-inong bang lakoe watée nyan. Keubeutulan ngon izin Allah, Abdullah watée nyan tak ada di tempat. Kenapa? Beliau pergi berdagang ke Syam untuk jak mita raseuki, untuk geupeuudeb keluarga kecil beliau. Sidroe teuk nyang gohlom geukheun lé Aminah bahwa gobnyan teungoh meungandong. Dan ini orang paling spesial. Siapa? Abdullah. Teungoh geupreh Abdullah woe, tapi Allah berkehendak lain. Ketika Abdullah pulang dengan kelompoknya sampai di Bani Adi, Abdullah itu jatuh sakit, ditinggalkan di sana, kemudian kelompok pulang ke kota Mekah. Meunan trok keulompok nyang kota Mekah, geutanyong lé Abdul Muthalib bak keutua keulompok, "Aneuk lôn pat? Bukankah anakku kutitipkan kepadamu?" Lakée meuáh Abdul Muthalib, Abdullah ternyata jatuh sakit, hana mungkin kamoe puwoe, kamoe tinggai bak syedara gata nyang na di gampông Bani Adi, kemudian ideh teungoh geu-useuha geupeuubat. Insya Allah meunyoe na sehat, minggu-minggu ukeue geujak intat lé ureuëng nyoe keunoe woe keunoe u kota Mekah. Geuwoe Abdul Muthalib u rumoh, bak watée nyan geuhôi Haris. Haris nyoe bang Abdullah, bang daripada Abdullah. "Haris, na ulôn tuan ayah, beurangkat kau ke sana. Tabeurangkat keudeh gampông Bani Adi, tajak kalon adék gata Abdullah sakét ideh." "Gét ayah." Hari itu berangkat Haris. Sampai Haris di sana, kakak ibu, beberapa hari menempuh perjalanan, sampai hari ke sana, Haris ke sana, ban geukalon watée geutamong dalam rumoh syedara geutanyong, "Adék lôn pat?" Nyang geutanyong, "Adék lôn pat?" Asoe rumoh mo watée nyan peugah bak Haris, "Nah, adikmu telah kembali. Adék gata ka hana lé meutuwah, ka kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabirah. Tulông bi haba nyoe keupada ayah gata." Haris geumo watée nyan langsong balek, geubi tée, singkat cerita ibu bapak, bak Abdul Muthalib. Tanpa sadar, ketika Abdul Muthalib geudeungoe haba Abdullah meuninggai, basah mieng beliau itu dengan air mata beliau. Di suatu sisi beliau bersedih, pakon? Karena aneuk nyang paleng geusayang ka meuninggai. Di sisi laén beliau ragu untuk menyampaikan berita ini kepada Aminah. Nyoe Aminah teungoh meungandong, tabi tée bahwa lakoe hana lé, kiban peurasaan. Takot enteuk keujadian sipeue-peue, bak geupike-pike nyoe keuh. Abdul Muthalib akhirnya memberanikan diri geupeugah bak Aminah, "Inoe keuh mangat meunyoe ureuëng inong muphom agama." Keu lagée nyoe. "Neuk, na lôn tuan ayah," kheun lé Aminah. "Peue gata yakin meutuwah bahwa peue mantong keuputosan Allah bak tanyoe nyan nyang terbaik untuk tanyoe, Neuk?" "Lôn yakin, Ayah." "Peue gata yakin meutuwah peue nyang geujok lé Allah keu tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe, Neuk?" "Lôn yakin, Ayah." "Kalau seandainya nyang tasayang geucok balek lé Allah Taala meutuwah, peue tayakin nyang paleng gét untuk tanyoe meutuwah?" Meuteun nafah ketika itu Aminah. Geutanyong lé Aminah, "Ayah, Sebenarnya apa yang ingin Ayah katakan? Peue nyang ingin Yah peugah bak lôn, Ayah?" "Nak, suamimu Abdullah telah tiada meutuah. Beusaba, Neuk." Hana geuseuôt lé haba ayah mo Siti Aminah watée nyan. Meunangis, sedih Siti Aminah. Tapi geukheun lé Abdul Muthalib watée nyan, "Nak, ayah akan yah jaga gata, Neuk, ngon cucok ayah sebagaimana keinginan Abdullah. Insya Allah meutuah. Sampai maté ayah, yah jaga awak nyoe meutuah." Geumo Siti Aminah. Bukan Aminah tak rida dengan keputusan Allah. Saboh sisi ban geumeukawen, di sisi nyang laén gohlom sempat geubi tée bahwa beliau sedang mengandung. Abdullah gét akai. Ma meunyoe brok akai, meunyoe lagée lakoe tanyoe brok akai, umpama jih brok akai. Sigoe woe u laôt, sigoe tampa tanyoe, sigoe woe blang, sigoe tampa tanyoe, kemudian woe pasai pih keunong tapak tanyoe, tanyoe pih keunong teunak, nyan peudua buleuen. Sibuleuen beukeumah aju. Kon meunan? Jadi, nyoe karena brok akai dak tanyoe dak lagée nyan cit, kakak. Kamoe cit, dub lakoe nyang kayém ipeulaku tanyoe kadang-kadang watée meulinggai tamoe, walaupun mo-mo untông. Sebab na ureuëng inong meuninggai lakoe mo, tapi mo untông. Ya Allah, pakon keuteulat that neucok, ya Allah. Padahai nyan cit, mangat deuh bak gob, tanyoe seutia. Pian masalah je. Dah ya? Akhirnya ibu bapak, Aminah ketika itu mengandung baginda Nabi dalam keadaan sendirian. Tapi ditemani oleh para malaikat Allah, para bidadari Allah. Tak ingin juga Siti Aminah itu, yaitu dalam keadaan bersedih hati. 9 buleuen 10 uroe. Singkat cerita, bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, inoe keuh berlaku kudrah dan iradah Allah, kehendak Allah untuk zahirnya penghulu alam ke permukaan bumoe nyoe. Bak malam Senin, sebab geunoe, Nabi lahé Senin. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe wafeuet Senin. Ban lhée Senin. Nabi lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe wafeuet bertepatan pada hari Senin. Cuman nyang na beda biôh. Nabi tanyoe wafeuet Senin. Geupeukubu Nabi tanyoe watée nyan bertepatan pada hari Rabu. Uroe Rabu geupeukubu Nabi. Jadi dua uroe jenazah Nabi dibiarkan begitu saja. Na inan bak teumpat éh. Dua uroe. Pakon teulat that geupeukubu, Teungku? Bapak kuteupeue na lôn inan. Neudeungoe tong ilée, bék lé tapeutanyong. Maka? Jadi jeuet tapeukubu manyét lagée nyan, Teungku? Bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Kenapa bak Nabi jeuet teulat peukubu, Teungku? Karena jasad Nabi itu berbeda dengan jasad kita umat. Berbeda jasad dengan jasad manusia. Pakon beda meunoe? Jasad baginda Nabi nyoe, kakak, ketika udeb di dalam bumoe nyoe mengandung roh yang sangat mulia. Ketika tubuh nyoe mengandung roh sangat mulia, maka tubuh nyoe pun akan ikut dimuliakan oleh Allah. Meunyoe tuboh geupeumulia lé Allah, maka tuboh nyoe tak busuk dimakan masa dan waktu, tak ada lalat yang dekat kepadanya, dan tak ada ulat yang akan menyertainya. Meunan. Jadi, meunyoe tuboh ka geupeumulia lé Allah Taala, meunyoe model tuboh tanyoe, bék dua uroe, siuroe jeuet manyét nyoe taprong. Habéh bék. Meuteungku kadang han keureuja keumanoe lé. Dah. Maka jih bak Nabi na geukheun meunoe, ada beberapa hal yang mesti dipercepat bak tanyoe umat tapeubagah. Pertama, meunyoe trok watée seumayang, beubagah seumayang. Peucepat. Nyoe ka trok watée leuhô, bék peueunteuk. Sabab meunyoe tapeueunteuk, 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 seumayang tinggai, akhé jih rhot lam qadha. Makanya nyoe bagi abang-abang lôn nyang meukeudée, bang, bagi abang-abang lôn nyang na jualan, apabila trok watée leuhô, hana payah awak nyoe tôb keudée. Awak nyoe palang mantong biôh, seumayang ilée beubagah. Ketika azan di meunasah, seumayang. Oh, hana bisa jak u meunasah, lam keudée. Oh, sempat lôn jak u meunasah, beurangkat tanyoe u meunasah. Pakon? Karena meunyoe di awai watée taseumayang, nyoe nyang paleng gét tapeubuet ibadah. Seumayang. Bék sampai raseuki Allah Taala bi tapajoh, makhluk, sementara kita sendiri tak mau menyembah Sang Maha Pencipta kita sendiri. Maka nyoe abang-abang, hana lé ureuëng nyang paleng sombong ngon Allah di ateueh peurmukaan bumoe nyoe seulaén daripada ureuëng nyang hana seumayang. Maka nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda, seumayang deh. Salat kalian. Seumayang awaknyan. Sabab pakon? Bék peutumpok utang tanyoe. Seumaken uroe tatinggai, seumaken meutumpok, seumaken uroe, seumaken meutumpok. Lôn teungku, lôn kaza watée tuha singoh teungku. Kadang cit hana trok masa tuha tanyoe ka meuninggai tanyoe. Maka nyoe adék-adék, dak jeuet seumayang. Seumayang. Jadi, bék enteuk suboh peugoe aneuk gob mantong. Nampak na aneuk muda lagée nyan. Suboh peugoe aneuk gob lé, "Eh, bangun dek, solat suboh dulu." Ipike lé gob iji kali seumayang, padahai nyan igob lam. Kon u jahannam dak buet nyoe. Bék meunoe iji. Maka jibuet seumayang, seumayang, seumayang. Akhirnya, dah. Berarti nyang pertama, seumayang. Meunyoe ka trok watée seumayang, seumayang. Nyang kedua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, aneuk gadis di rumoh, ka trok masa meukawen umu 19 thon, ka balek 19 thon lah kalau bahasa tanyoe jinoe, na ureuëng teuka, kiban teungku, jok aju. Tapi kalon cit nyang teuka, bék pancuri tujoh. Jok, jok, jok. Bék mama tak jalan lé. Ilôn aneuk lôn teungku ka 30 umu teungku, tapi hana nyang teuka-teuka, nyan kiban teungku. Nyan ho. Hana teuka. Nyoe nyang kana, meunyoe kana ureuëng teuka, jok, jok. Sabab pakon? Apabila sidroe aneuk gadis dia bermaksiat kepada Allah, kemudian orang tua tak menjaganya, maka orang tua keduanya akan ikut menanggung daripada dosa anak gadisnya itu. Makanya adik-adik, bapak-bapak, tuan ban bandum, terutama bapak-bapak, tuan ban bandum, desya nyang meusambong ngon tanyoe bang, nyang keu desya nyang dipeubuet lé aneuk gadih tanyoe. Tanyoe meunyoe teungeut tinggai seumayang hana desya. Tapi meunyoe aneuk gadih hana tadidik, lam teungeut tanyoe geutuléh desya lé Allah Taala. Maka ingat, banyak orang itu di akhirat nanti tak sadar dia dengan dosa apa mereka masuk ke neraka Allah. Kadang-kadang teukeujot tanyoe. Tanyoe seumayang na, puasa na, jakeuet na, seudeukah na, tapi nuraka tamong. Desya toh malaikat, geutunyok watée nyan lé malaikat. Dosa apa? Dosa membiarkan anak-anak kita, yaitu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Enteuk insya Allah akan lôn sampaikan ini, Bapak. Enteuk insya Allah akan lôn sampaikan. Dah ya? Itu yang pertama. Yang kedua, meunyoe na aneuk gadih, meunyoe teukeudi na aneuk gadih di rumoh, na ureuëng teuka, peukawen, peukawen. Bék meuhai that jeulamé. Bék meuhai that jeulamé. Bak tanyoe kakak abang. Meunyoe meuhai that jeulamé nyan got membuka peluang aneuk muda untuk bermaksiat. Ikamoe péng cit ka hana jinoe. Keureuja meulaôt, keureuja aneuk bot. Kon lagée nyan, jadi dak jeuet bék meuhai that. Nyoe kon lôn peue jeulamé aneuk awak nyoe malam nyoe kon. Tapi peue cit lôn keuneuk peugah peue? Wanita yang terbaik, wanita yang baik ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Meunan kheun lé Nabi. Meunyoe gob laén 15, aneuk tanyoe limong. Meunyoe gob laén 20, aneuk tanyoe 10. Nyang gét inoe. Agam nyang paleng gét nakeuh agam nyang paleng le jok jeulamé keu inoe. Padit jeulamé dek 10, 20 bang jok, gét agam. Padit jeulamé dek limong, dua seungoh jeuet, anco agam. Nyan jeulaih. Tapi nyoe punya kenyataan. Agama ternyata ingin mendidik. Seorang perempuan tak membebani seorang laki-laki. Seorang laki-laki mesti sayang kepada istri dan perempuan yang menjadi istrinya. Makanya dalam agama lagée nyoe, nyang paleng gét ureuëng inong nakeuh, peue cit lagée nyoe tu lé. Pakai nyoe dah. Agak mengangkat nyoe biu. Awak nyoe jeulaih meunyoe. Hana? Jeulaih? Tanyong, ada tanyong ni tu. Wah. Itu tanyong. Bila dah ada wah, tel mic nyoe dah. Nampak mic nyoe. Tes satu dua, tes satu dua. Dah. Cuba. Apa dia? Oh. Dak cit lobé-lobé. Ilôn Teungku, aneuk lôn S1 Teungku, le that habéh péng lôn kupeukuliah aneuk lôn Teungku S1 Teungku. Ma meunyoe ka S1 le habéh péng, awak nyoe yue bayeue bak kamoe, bak awai lom. Iji bèk meunan. Jangan kalian menyangka S1 itu besar sekali harganya. Meusipreuk S1 bak jalan dia. Lôn Teungku keuluwarga mulia Teungku, meunyoe murah jeulamé malée lôn Teungku. Na keuluwarga nyang paleng mulia lam donya nyoe seulaén keuluwarga Baginda Nabi? Peue ta-akui keuluwarga tanyoe paleng mulia dibandingkan keuluwarga Rasulullah? Keuluwarga Rasul nyang paleng mulia, tapi peue jeulamé aneuk satu si mata wayangnya Fatimah ketika menikah dengan Saidina Ali? Apa maharnya? Tak lebih daripada baju perang. Bajée prang keu jeulamé. Na malée Nabi? Tak. Maka ikon maknanya jeulamé nyan kon yum aneuk tanyoe. Kon yum. Meunyoe na ureueng keuneuk boh yum aneuk tanyoe lam donya nyoe, hana meusidroe manusia yang mampu menghargakan anak kita itu. Nyawa taruhannya ketika kita melahirkan. Cuman peucit jeulamé nyoe syarat sah ketika dia melakukan akad nikah. Itu aja. Dia nanti akan membelikan sesuatu untuk istrinya. Maka meuteun, pakon kadang-kadang. Tapi kon, baru-baru ini saya terima berita. Tapi nyoe hana real, Bu, dari ngon-ngon lôn tanyoe. Di Arab itu, di Arab, jeulamé nyang paleng manyang, nyang keu di Arab nyoe. Paleng kureueng tanyoe meunyoe keuneuk meukawen idéh keu jeulamé beuna 500 juta. Paleng kureueng. 500. 500 juta. Tilôn tanyong bak ngon-ngon nyang tinggai idéh. Geukheun lé awaknyan. Dan na lôn meurumpok cit. Pakon ureueng Arab ka tuha-tuha hana meukawen? Bak na nyang hana meukawen, nyang peugah deungon nyan, hana péng lakoe agam. Ka itrok tuha. Na nyang ka tuha gohlom meukawen, makai dak jeuet kalau bisa di Aceh bèk na nyang lagèe nyan. Tapi nyoe ka Arab na. Na inong-inong nyang ka umu 35 gohlom meukawen. Meunyoe ka 35 gohlom meukawen hana peutarok lé. Nyan rak-rak suam siat. Maka inyoe ibu-ibu droe ban-bandum kakak-kakak ya, kalau bisa ka turunkan sedikit kalau bisa. Lapang kamoe agam. Ilôn beurani lôn peugah lagèe nyoe kon lôn peuék proposal untuk lôn. Ilôn cit ka lheueh meukawen. Lagèe nyan, nyoe untuk adik-adik ya kan nyang meupayeuk-payeuk di gampông gohlom meukawen. Cobalah sayangilah mereka sikit. Ha, meunan. Lakèe seudeukah deh, oh. Deh, jak, jak, jak. Beuna meusidroe teuk, meudua droe teuk, pagat rot teubiet. Ha, jak, jak, jak. Bèk lé ibu bapak ya, kita lakèe nyoe. Sebab nyoe mungkin sumbangan untuk meunasah dan nyoe karab leuh. Mudah-mudahan ngon nyan leuh. Ha, jok, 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 jok. Na 1 rubèe, jok 1 rubèe. Na 2 rubèe, jok 2 rubèe. Na 5 rubèe, jok 5 rubèe. Na 10 rubèe, jok 10 rubèe. Ilôn Teungku 10 rubèe hana ikhlas Teungku, 1 rubèe ikhlas kiban Teungku. Toh gèt kujok 10 rubèe hana ikhlas ngon 1 rubèe ikhlas. Meunyoe malam nyoe gèt jok 10 rubèe. Hana ikhlas, keutan lé keudéh. Kamoe hana peureulèe ikhlas, malam nyoe kamoe peureulèe péng. Yo, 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 yo. Yo, yo. Nyang hana péng, culok-culok nyan jaroe keunan. Tapi bèk teutarek ata nyang ganda. Cit mau sidroe sagai ya. Nah, nyang laén dek, nyang pemuda. Pi jakong ju mangat bagah. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati tanpa membawa iman. Ingat ya. Bak meunoe. Umu tanyoe bang hana teuntèe. Kadang cit malam nyoe tanyoe meulinggai keuneuk geucabot nyawöng lé Allah. Ngon péng 1 rubèe, 2 rubèe nyoe kadang geujaga ketika sakratul maut. Mati kita tetap membawa iman. Walaupun amal kita kurang, tapi iman na tapuwoe. Lagèe nyan. Toh teupeue kadang woe inoe teuk maté tanyoe. Ha, jok, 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 jok. Meunyoe teukeudi trok kotak keunan kadang ho laén nyan tanda hana, bèk karak that, malèe gob. Ha, jak jok. Jak jok. Ha, jak jok, jak jok. Ha. Man Teungku na Teungku jok Teungku. Oh, cit. Tapakat gob katan tu nyoe peugura cit. Yatim muda. Nyang muda kan aneh. Beutinggai pulang waktu, ya Allah, beutinggai pulang waktu. Allah, mé teumé. Nyoe keuneuk rugoe cit hana hôi jak. Panitia nanti meunyoe jih ka lheueh nanti, keunoe boh. Meunyoe teuingat, mudah-mudahan tuwoe. Hana faktor laén. Bagaimana cit saboh kan? Nanti Bapak Ibu, ya. Niet mantong ju untuk meunasah tanyoe, untuk meunasah tanyoe. Soe mantong nyang ibadah inan meunyoe péng nyan kadang geubloe keu sumen, maka seulama sumen nyan mantong na di meunasah nyoe, gob ibadah di dalam nyan, maka pahalanya akan terus mengalir kepada kita sampai kiamat itu terjadi nantinya. Ha, bèk yo, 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 yo. Dah. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu lam buku. Nyang keulhèe, geuyue peubagah lé Nabi peue? Apabila na ureueng meuninggai di gampông tanyoe, nyan geuyue peubagah peukubu. Meunyoe meuninggai umpama jih beungoh, leuho beuka dalam kubu. Meuninggai leuho, seupôt beuka dalam kubu. Seupôt meuninggai, Aisyah beuka dalam kubu. Meuninggai teungoh malam, nyan hana peue karat peukubu. Sabab hana soe tem peukubu teungoh malam. Ha, lagèe nyan. Dah ya? Nyoe, ureueng nyang keuneuk maté, ureueng nyang ka meuninggai nyan, dia sedang dinanti oleh tanah tempat dia kembali. Nyang keupeuet, yue peubagah, yaitu apabila tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ho ka kotak nyoe? Ka gadoh. Tali. Kajak u likot. Cit saboh lah, makajih mit meuteumé, tapi meunyoe le boh le meuteumé. Untuk peugah salah jamaah, untuk padahai awak mé kotak hana. Nyoe gak-gak 5 juta meuteumé ka malam nyoe. Oh, karena saboh kotak ingat paling meuteumé 1 juta. Nyoe kan dah tengok nyan berarti. Nyoe na limong boh, 5 juta meuteumé. Nah, nyang keulhèe nyang keupeuet, apabila tanyoe na utang na péng, bayeue jih. Bèk tapeusingoh utang tanyoe, bang. Padit ramé tanyoe ayah meusangkot ngon sabab utang di akhirat deumi keu aneuk dan peurumoh tanyoe. Tanyoe meuutang deumi aneuk, tanyoe meuutang deumi inong, tanyoe meuutang deumi keuluwarga, maté tanyoe. Sedikit anak yang mau membayar utang orang tuanya. Kadang na seubahagian aneuk, watèe trok gob teumunggè lheueh meuninggai tanyoe, jimeudakwa ngon ureueng peu-utang bak tanyoe. Ingat, bang, utang nyoe di dunia kita tak terlepas, di akhirat apalagi. Sebiji zarah sekalipun. Geuh. Maka jih nyoe utang dak jeuet bayeue, bayeue, bayeue. Lôn simpan pinjam teungku, kiban teungku, inoe na simpan pinjam? Neh? Tanda kiamat. Ibu-ibu, bila kita ingin bersih, kakak-kakak, bila tanyoe ingin bersih, abang juga demikian, hindarilah riba. Hindari riba. Péng meuujông, peuleubeh-leubeh, dak jeuet, dak jeuet bèk. Kalau bisa. Ya, sebab setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka itu lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Meusupit ka udép jinoe teungku, duek meusupit dalam donya nyoe hana pajôh na kakak ibu nyoe meusupit nyoe di akhirat nyoe. Hana breuh tanyoe di gampông inoe na pat talakèe siat, tapi meunyoe hana amalan dan dosa bertumpuk nanti di akhirat, maka bak watèe nyan bak soe talakèe tulông. Maka oleh karena demikian kakak ibu, dak jeuet péng nyang model-model lagèe nyan, ka jeuet piôh awak nyoe cok, ka jeuet piôh. Ka lheueh kamoe cok teungku, tôb ju beuhabéh. Lheueh nyan teungku, piôh ju, piôh ju. Tak akan berkah kehidupan harta kalian apabila kalian dapatkan dengan cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hareuta nyang tapajoh di mana hareuta nyan hareuem akan membuat batin kita tak tenang setiap malam dan setiap harinya. Maka i kakak-kakak, ibu-ibu, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ha, beutah-beutah. Hana peukarat lé, hana peukarat. Nah, ya, utang bayeue, utang bayeue. Bèk tapeusingoh. Nyoe uroe nyoe meuteumé péng sijuta, cok 300 bayeue ju utang 700, pakèk keu beulanja tanyoe. Lôn peureulèe péng, Teungku. Meunyoe takeuneuk peugah peureulèe péng, mandum tanyoe peureulèe péng. Mandum, yoh mantong maté mumet-mumet, nyan mantong peureulèe péng teuh. Jadi kiban cit, Teungku, bayeue ju utang. Sabab umu tanyoe hana payah teutuho pajan. Utang bayeue. Sabab utang nyoe kon cuma di dunia, di akhirat nanti akan kita pertanggungjawabkan. Kadang na sebahagian tanyoe bapak lheueh tamutang, na reuncana hana bayeue. Ingat, ingat. Meunyoe sijuta tamutang inoe di donya, kon sijuta nyan nyang tabayeue singoh di akhirat. Tapi peue cit, kita bayar dengan amal kita sendiri. Bak makot, meunyoe utang tabayeue di donya, lagèe tacok tabayeue. Kalau tabayeue di akhirat, maka ketika itu akan mahal harganya. Peue harga utang di akhirat? Yaitu amal ibadah kita yang diterima oleh Allah. Itu yang akan kita jadikan sebagai bayar hutang kita di akhirat. Makanya ibu-ibu, tuan bandum, kakak-kakak, abang-abang terutama, bayeue utang, bang, meunyoe kana péng bayeue utang. Meunyoe kana péng, bayeue utang. Jangan terlalu larut kita dalam berhutang. Tak tenang kehidupan kita. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ketika Nabi tanyoe ka lahé keunoe u permukaan bumoe nyoe bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, zahirlah beliau ke permukaan bumoe nyoe di dalam thon gajah. Apa tujuan Allah mengutus baginda Nabi? Itu dua. Pertama, untuk menyelamatkan kita umat manusia di dunia. Dua, untuk menyelamatkan kita umat manusia singoh di akhirat. Nyoe gambaran mantong lôn sampaikan malam nyoe keu ibu biu. Nyoe tentang tanyoe keadaan tanyoe. Di malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi, di malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi nyan, bak malam nyan Nabi tanyoe ketika tembus ke alam malakut, sebab Nabi tembus tiga alam, alam dunia, alam malakut, alam lahut, alam ketuhanan. Ketika Nabi naik ke alam malakut setentang dengan Sidratil Muntaha, Allah memberi ilham kepada malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Na lôn tuan, ya Allah." "Ajak kekasihku itu untuk menengok nikmat yang kusediakan untuk hambaku yang taat di dunia." "Baik, ya Allah." Diajaklah Nabi untuk tamong dalam surga. "Muhammad." "Na lôn tuan, Jibril." "Nyoe Allah geuyue mé gata dalam surga, agar mudah nanti engkau ceritakan nikmatnya surga kepada umatmu ketika sampai engkau ke dunia." "Gét, Jibril." Tamonglah Nabi dalam surga. Meunan geukalon lé Nabi dalam surga, ibu bapak, inan kalon peue? "Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, hantom pernah terlintas di hati dan pikiran manusia, itulah nikmat yang Allah sediakan untuk hambanya yang taat. Jadi, ketika beliau masuk itu, para bidadari sudah menunggu. Bidadari, termasuk Ainal Mardiyah. Nabi geupeugah, watée geutron keunoe u bumoe geupeugah bak Abu Bakar, "Abu Bakar, ternyata bidadari itu cantiknya luar biasa, Abu Bakar. Tak ada kekurangan pada mereka, Abu Bakar." Ternyata lagak that bidadari di bapak. Ya, gini. Tapi nyoe lakée meuah ibu-ibu ya, lakée meuah. Bidadari yang Allah sediakan dalam surga nyan kakak, nyoe khusus keu kamoe agam. Hana keu inong. Mai kamoe inong peue cit meuteumé teungku, hana sapeue. Jadi kiban cit teungku, hana tuoh ban cit hana. Cuman nyang na, geupeugah meunoe. Inong nyoe akan menjadi ratu bidadari singoh di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, nyoe jeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin. Amin. Tapi lôn lakée meuah cit ibu, kon model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Nyoe lakée meuah, lakée meuah, lakée meuah. Nyoe kon lôn kubu awak nyoe, kon lôn pojok awak nyoe kon. Tapi itulah kenyataannya. Makna jih kon lagée nyoe. Awak nyoe, awak nyoe cit, cuman kon lagée nyoe beuntuk. Nyoe lagée nyoe beuntuk ureueng. Oh, dah kena. Bidadari, ratu bidadari nyan kakak, nyoe. Bidadari. Meunyoe geujieb ie lagèe nyoe, deuh rot rukung itron ie. Tanyoe deuh. Kalang na inan. Kai kon lagèe tanyoe. Lôn inong lôn lagak, teungku lagak that inong lôn, teungku, rak sama-sama ngon bidadari. Jangan samakan istri kita abang dengan bidadari. Han sama, ku seumangat hana sama. Mang hana sama. Hana sama. Hana sama. Hana sama. Dek. Sikalon dek, nak kalon di rayeuk inoe, "Uma ya Tuhanku." Cuba main dah. Nak kalon. Ramé cit bak pucôk-pucôk gampông. Bela deh, Bu. Bela deh. Tipu dengan dia. Bela deh. Tuh, kumita nyang paling ubit nyang sama ngon awak. Payah tak itu duit nyang ubit. Oke. Kasih ya, Bu. Oke, sama-sama. Nyan lam teuratak, bèk tuwoe, Bu. Hei, yub nyan, nyan lé nyan. Insya Allah rayeuk mandum. Cuma, meunyoe hana tu kalau toh lagi. Dah. Ratu bidadari nanti di akhirat kalian, insya Allah akan menjadi ratunya para bidadari. Dah ya? Jadi meunan geutamong geukalon lé Rasulullah, surga itu luar biasa, cantiknya luar biasa. Akhirnya kalon larut Nabi di dalam surga. Katanya geukheun lé Jibril, "Muhammad," na geukheun Jibril, "jinoe tatamong, jinoe tatamong teuma Jibril, oh Muhammad, dalam neraka Allah." Gét Jibril, masuklah Nabi ke neraka Allah. Meunan geubuhah pintoe nuraka, meunan geutamong Nabi tanyoe, meunan geutamong Nabi. Mengalir air mata baginda Rasul. Minta maaf ibu ya, nyang ramé geukalon watée nyan lé baginda Nabi dalam nuraka, oh ureueng inong. Oh ureueng inong. Lakée meu'ah ibu, boh lakée meu'ah. Kon lôn peugah-peugah keu awak nyan brok kon, tapi peue cit lôn mak lôn inong, inong lôn inong, aneuk lôn dua bandua inong. Tapi ka nasib awak nyoe memang ramé nyan. Cit memang perempuan yang paling banyak. Tapi geutanyong lé Nabi deungoe, "Jibril, na lôn tuan, wahai baginda, apakah ini gambaran untuk umatku, Jibril?" "Betul, ya Muhammad." "Nyoe ureueng inong mandum, Jibril?" "Inong, Muhammad." "Apa mereka tak sholat di dunia, Jibril?" "Sholat, ya Rasulullah." "Peue awak nyoe hana majelis taklim?" "Awai jih trok ngon teungku trok majelis taklim, Muhammad." "Peue awak nyoe hana puasa?" "Puasa, Jibril." "Kenapa juga mereka di dunia, di akhirat meutamong lam nuraka, Jibril?" "Muhammad," nyoe deungoe beugét kakak ibu. Nyoe tujuan lôn peugah malam nyoe agar yang hadir malam nyoe bukan salah satu perempuan yang Rasul tengok dalam neraka pada malam Isra itu, dalam Mi'raj itu. "Pakon cit awak dalam nuraka, Jibril?" "Muhammad, pertama, sebab mereka di neraka, Muhammad, karena nyoe inong kurangnya mereka berterima kasih kepada suami mereka sendiri." Ya, ya, ya. Meunyoe le geujok lé lakoe beulanja, seunyum tanyoe. Meunyoe mi tincu tanyoe. Kalian perlu ingat, nyoe untuk membentengi batin kita supaya bèk beungèh bak lakoe. Begini misalnya. Kalian mesti tahu, kami suami ini wajib berusaha, tapi tak wajib untuk mendapatkan. Kamoe wajib mita, nyang meuteumé itu hak prerogatif daripada Allah. Ingat ya. Meunyoe kamoe hana meuraseuki geujok lé Allah Taala, dak meupunggeng ulèe uyueb gaki watèe, teutap han kamoe teumé sapeue. Kon bak yakin kamoe keureuja, kamoe meuteumé le péng. Kon bak yakin kamoe useuha, kamoe le meuteumé raseuki. Meunyoe bak keureuja nyoe yakin le meuteumé raseuki, aneuk bot paleng le raseuki. Tapi nyang paleng kaya toke bot. Aneuk bot meutapi-tapi jih. Ureueng nyang duek bak warong kupi nyang paleng le raseuki. Tiep-tiep aat nyang intat glah. Cok nyoe, rah nyoe, intat jih, intat jih. Tapi biasa jih. Kalau pekerjaan mereka tak pernah berhenti. Awak goreng mi, rayeuk sapai siblah. Bak deungoe goreng mi. Padahal mereka yang paling banyak rezeki. Tapi na ureueng kadang-kadang nyang hana payah keureuja, awaknyan nyang le raseuki. Nyoe hak prerogatif daripada Allah, raseuki nyan. Bukon makna jih meunyoe ka hék keureuja nyan le raseuki, kon. Maka mesti kalian pahami ini dulu. Kon makna jih kamoe nyoe kon hana tem kamoe jok keu awak nyoe. Tapi pernah ingat cit abang, kita itu kan kadang salah kaprah juga. Ngon keluarga kriet, ngon dermawan, nyoe na cit nyang lagèe nyoe lakoe. Ilakèe lé inong hana jok, bak warong kupi pakat ngon. Kajok kupi kah bang bayeue, kajok kupi kah bang bayeue. Kajok mi kah bang bayeue, ka pajoh peue kajép jok, kajép jok kah bang bayeue, bang bayeue. Ngon gob laén dermawan, sementara dengan keluarga sendiri pelit. Nah, cuma dalam lakoe lagèe nyoe, nyoe nyang han jipakèe. Sebab lagèe nyoe, bang, nyoe lôn bri gambaran. Lôn bri gambaran. Na péng tanyoe 4 juta, 4 juta péng sajan tanyoe. Juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta. Nyoe, nyoe. 1 juta nyoe takirém u Palestina untuk syedara tanyoe yang sedang lapar dan haus di sana. Tameurdeka budak. Ya, tapeumerdeka budak. Nyang 1 juta nyoe tajok keu inong tanyoe untuk beulanja lam rumoh tangga tanyoe. Di antara tiga amalan sedekah ini, toh nyang paleng rayeuk pahala? Leubeh besar pahala 1 juta nyang tajok keu keuluwarga tanyoe untuk beulanja lam rumoh tangga tanyoe. Lagèe nyan jih, seorang istri ladang amal bagi kita seorang suami. Seorang murid ladang amal bagi seorang guru. Tanyoe beusadar inoe. Makanya bèk kriet ngon keuluwarga, sabab na siteungoh lakoe kriet. Tailakèe lé inong tan. Inong tanyoe watèe geulakèe péng nyan kadang-kadang ka awai ipeuriksa dompet tanyoe. Baru ilakèe. Makanya beuingat, jangan pelit. Salah saboh cara amal untuk membuka pintu rezeki, berlaku dermawanlah kita dengan keluarga adék, keluarga inong, keluarga mak geutanyoe. Ingat ya, nyan salah saboh cara kunci teubuka pintu rezeki. Dermawan. Bang, na péng 1 juta, bang. Nyoe kacok. Na péng 500, bang. Na péng 50, bang. Na péng 100, bang. Hana. Watèe hana, meunyoe sabé tajok, watèe hana ipatéh lé inong tanyoe. Betapa banyak seorang istri tak percaya kepada suaminya kalau lakoe hana péng. Padit ramé lakoe ngon inong hana peucaya. Padahai nyoe biasa meunyoe bagi tanyoe, bang. Tapi meunyoe inong ka hana yakin lé bak lakoe, lakoe ka mulai kureueng yakin bak inong, ini bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Makanya, abang-abang, dermawanlah kita kepada istri kita. Kakak-kakak, sabar meunyoe teukeudi hana. Lagèe nyan, ya. Ha, nyoe, nyoe. Kamoe mita raseuki. Dan hana mandum ureueng Idi raseuki di Idi. Hana mandum ureueng Aceh Timu geupeuduek raseuki lé Allah Taala di Aceh Timu. Nyoe ingat, nyoe tabentengi batin tanyoe keu gob, bèk brôk até. Di Aceh Timu inoe na iteubiet minyeuk. Peue mandum awak Aceh Timu meuteumé minyeuk? Han, antri cit bak galon. Nyoe ka sunnatullah lagèe nyoe jih. Ya kan? Nyoe lagèe tanyoe di gampông keudè nyoe. Peue awak gampông keudè mandum meuteumé raseuki lam gampông keudè? Kon. Sabab Allah geutabu raseuki tanyoe, geutabu. Berpencarlah kita di siang hari untuk mencari di mana Allah letakkan rezeki kita. Na nyang bak teungoh laôt geupeuduek lé Allah Taala taseutôt ngon bot. Na kadang nyang bak keudè, buka keudè. Na nyang di Labu Aji, mita keudè. Kemudian na nyang bak minyeuk, jak bak minyeuk. Itanyoe bang kakak seubeutôi jih kon tamita raseuki, tamita pat geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala. Raseuki nyan cit ka na, tinggai tamita pat geupeuduek. Óh lheueh nyan, meunyoe ka tatupat geupeuduek, barô cara cok bak tanyoe. Cara cok nyoe ipeunan skill. Nyoe geupeuduek lé Allah Taala inoe 10. Skill tanyoe 'et na tujoh, berarti tujoh teumé cok. Bukan Allah tak memberikan 10, karena skill kita atau ilmu yang kita dapatkan cuma bisa mengambil 10, tujoh. Meunan jih. Makanya adik-adik lôn tuan bandum yang dimuliakan abang, meunyoe nyoe tapaham lé tanyoe bang, raseuki nyoe kon bak tanyoe inoe, mandum inoe raseuki tanyoe, hana beungéh tanyoe keu gob nyang mita raseuki bak tanyoe. Hana brôk até tanyoe. Hana brôk até. Nyoe inoe kadang ramé syedara tanyoe nyang dari Sigli inoe. Hana keu brôk até tanyoe. Nyan awaknyan kajak cok raseuki tanyoe keunoe berarti. Ingat bang, raseuki tanyoe jangankan icok lé gob, meutuka han. Jangankan icok lé gob, meutuka han raseuki tanyoe. Meutuka han. Maka jih kan, nyoe tu benteng batin tanyoe, tanyoe meukat bajée, jinoe iteubiet serba 35. Bék beungéh keu awak serba 35. Awak nyoe kon icok raseuki tanyoe, jak cok raseuki awaknyan. Lé limong. Man seulama na awaknyan hana lagot lé kamoe teungku, kon hana lagot, memang hana lé raseuki. Peue lagot? Kon raseuki tanyoe jak cok lé awak. Meunyoe na nyang model lagée nyoe bak batin tanyoe kakak, berarti kon jak cok raseuki tanyoe, berarti jak cok raseuki awaknyan nyang na inoe. Aman batin tanyoe. Sebab geuh nyoe, hana lé tanyoe karu meukat bajée ngon awak meukat bajée. Hana karu awak meukat tempe ngon awak meukat tempe. Hana karu awak meukat ponsel ngon awak meukat ponsel. Hana karu teungku ngon teungku. Sebab teungku karu cit ngon teungku. Oke. Pakon? Karena membentengi batin tanyoe peue? Yaitu raseuki tanyoe jangankan icok lé gob, meutuka han. Cuman meunyoe tanyoe jak mita raseuki tanyoe nyang peuduek lam gampông gob, beuna etika dan adab kita di sana. Beuna tata cara harus kita ikuti. Meunan. Cuba kalon tanyoe nyoe. Aceh nyoe kaya, kakak. Aceh nyoe kaya. Empat penjuru, semuanya ada hasil bumi. Tanyoe di Aceh Timu nyoe minyeuk, minyeuk peue nyang hana nyoe? Trok bak minyeuk sawét na tanyoe nyoe. Minyeuk tanoh inoe iteubiet, minyeuk solar inoe iteubiet, bensin, Pertalite inoe iteubiet, Pertamax inoe iteubiet. Tapi teumeupeungeut cit tanyoe bak nyoe. Pertamax padahai Pertalite, icèt laén. Lagèe nyan? Óh lheueh nyan, di Aceh Utara, Aceh Utara na gas. Tapi awaknyan padit ramé payah antri cok gas LPG nyang 3 kilo. Di Meulaboh daerah di blah di pantai barat selatan, di Meulaboh, iteubiet batu bara. Kamoe di Aceh Selatan, jinoe teungoh meurak ngon neuh, emas. Jadi hana mandum, peue awak Aceh Selatan mandum beumeuteumé meuh? Hai. Peue awak Aceh Timu beumeuteumé mandum minyeuk? Ka. Peue awak Aceh Utara nyoe beumeuteumé gas? Ha. Ijih na raseuki-raseuki laén geupeuduek lé Allah Taala. Ujoe peurati. Hana musti sidroe ureueng tinggai lam teumpat nanggroe kaya, dia musti kaya. Hana mungkin mandum kaya, nyan menyalahi sunnatullah. Maka untuk menyadarkan kita bagaimana? Menyadarkan tanyoe peue? Meunyoe kon inan raseuki tanyoe, ada ék tapundeng, teutap han meuteumé. Ingat ya. Meunyoe kon inan geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala, budak ék takeureuja teuntang nyan, teutap han tateumé. Contoh, igob itôb tanoh ngon pipa ipo minyeuk. Nyoe inan raseuki. Meunyoe kon aléh tanyoe inan, geucabot pipa geuh nyan, tatôb pipa tanyoe, kon minyeuk, angén lé tanyoe. Kon inan raseuki tanyoe. Ikan meuh deh. Saboh umpang 1 gram. Lhèe boh umpang simayam. Meunyoe aléh tanyoe kon inan raseuki, 30 boh umpang tapeuék. Kon 30 gram. 30 angén lé jadi. Kon inan raseuki tanyoe. Lagèe abang-abang lôn nyang meukat kacang, nyang meukat becak, peujuang malam untuk membina rumah tangga, untuk peubahagia rumah tangga. Teungoh malam pat na acara beurangkat geuh nyan. Honda ngon becak, ten, ten, ten. Lagot ngon 3 ribèe, 4 ribèe, 5 ribèe, 10 ribèe. Tapi beliau mampu menghidupi keluarga beliau dengan demikian. Maka inan raseuki geuh nyan. Meunyoe tanyoe kon inan hana peue takarab lagèe geuh nyan. Nyoe bah kupeugok becak, kupeugok tong lheueh nyan baru kumeukat kacang. Meunyoe kon inan raseuki tanyoe lheueh tapasoe kacang, tajak bak teumpat acara, kon lagot, tapuwoe, kai timoh kacang, lheueh keunoe. Kon inan raseuki tanyoe. Jadi raseuki nyoe geutabu lé Allah Taala. Maka inoe kamoe-kamoe nyoe, bang kakak ibu tuan ban bandum, kamoe-kamoe nyoe mita raseuki untuk peuteunang batin tanyoe kiban cara, untuk bèk brôk até tanyoe, raseuki tanyoe teutap raseuki tanyoe, raseuki gob teutap raseuki gob. Dan ibu, ketika kami pergi bekerja, jangan lupa kalian berdoa kepada Allah untuk Allah mudahkan kami mengambil rezeki kami. Lagèe nyan, supaya Allah geupeumudah jalan kamoe cok raseuki. Tapi tameudoa bak Allah, kakak, dia punya adab, punya syarat. Iji kon tameudoa-doa dong. Gini, gini, gini. Hubungan tanyoe ngon Allah nyoe, kakak abang, itu bukan seperti hubungan aneuk ngon ayah. Kon lagèe hubungan sidroe inong ngon lakoe. Kon lagèe hubungan bawahan dengan atasannya. Tapi peucit hubungan tanyoe ngon Allah, hubungan abdun dengan rabbun, makhluk dengan khalik. Watèe tameulakèe, keuheundak Allah nyang geujok, bèk keumauan tanyoe tapaksa bak Allah Taala beugeujok keu tanyoe. Hai tem! Itanyoe inoe keusalah tanyoe. Itanyoe tapaksa Tuhan nyan beugeujok lagèe keumauan tanyoe, kon. Tapaksa Tuhan beugeujok peue nyang tanyoe mau. Kalau itu yang terbaik, Allah berikan. Kalau itu yang tak terbaik bagi kita menurut Allah, nyoe hana geujok. Lagèe nyan, hai tem lagèe tapaksa tanyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn keuneuk meukawen, ya Allah, lôn keuneuk meukawen, jeulamé lôn ka na, ya Allah. Lôn piléh ka na inong, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet jih keu jodoh lôn, neupeujeuet jih keu jodoh lôn, neupeujeuet jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jih jodoh lôn, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn. Kalau jih ka na jodoh, neupeumaté jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn. Nyoe kon jahanam dah doa. Nyoe kon tapaksa Tuhan nyan beulagèe beugeubi lé keumauan tanyoe. Hai tem. Oh, adakala nanti Allah mengabulkan permohonan tanyoe, geujok peue nyang lagèe tanyoe mau, itu bertanda Allah kita ingin bersyukur. Oh, meunyoe hana geujok lé Allah peue nyang lagèe talakèe, itu tandanya Allah ingin geutanyoe sabar. Itu aja. Makanya cara meudoa nyoe bèk meulaén. Nyoe lagèe ibu-ibu lakoe nyoe leupah jak beurangkat u laôt. Doa likot. Allah, ya Tuhanku, mudah rezeki lôn, ulôn mudah rezeki lôn, ulôn mudah rezeki lôn, ulôn mudah rezeki lôn. Khulud. Mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, ulôn. Lagèe nyan. 3 minggu geujak geuwoe. Trok u rumoh na raseuki bang, angén. Na raseuki payah woe. Rab u Thailand, tueng puta bagah-bagah keu tiur bot, pah woe keunoe angén. Nyoe pajan jak nyan, 2 minggu. Dekat dah 2 minggu. Allah, ya Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki. Nyang meudoa, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Angkat lagu. 2 minggu woe, na bang, badé. Dua lagi. Nyai, nyoe ka laén ju salam doa. Ka trép ka laén ju. Iji kon kakak lagèe nyoe. Bèk sampai meunyoe hana geujok peue nyang talakèe nyan cara meudoa tanyoe meuubah. Nabi Ibrahim watèe geumeudoa bak Allah Taala, geulakèe aneuk nyang saleh 30 thôn leubeh kureueng. 30 thôn. Na beda doa geuh nyan? Na beda doa dari 30 thôn nyang ka u likot daripada 30 thôn nyoe? Han, tetap sama. Rabbi habli minas salihin. Teungoh beungoh lagèe nyan cit. Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, neujok lôn aneuk nyang saleh. 10 thôn ukeue gohlom geujok, mantong sama. Rabbi habli minas salihin. 30 thôn ukeue gohlom geujok, mantong sama nuansa dan irama doanya. Rabbi habli minas salihin. Itanyoe bèk 30 thôn, sibuleuen hana geujok nyang ka meulaén. Allah, mudah raseuki, ya Allah, mudah raseuki, ya Allah. Awak bank CAA ilôn dua lôn, ya Allah, mudah raseuki, ya Allah. Nyoe awak simpan pinjam PT uroe bak keudè, ya Allah, mudah raseuki. Geuteupeue lé Allah, hana payah tapeugah bak Allah Taala, awak simpan pinjam trok. Awak bank trok cit geuteupeue cit, macam salah kan nyoe. Awak hana trok, ibarat nyan mudah tapeusu'um awak nyan. Bukan tacok péng awak nyan, oh, pijak bak tanyoe. Nyan tapaksa Tuhan beumudah raseuki. Lheueh talawan Tuhan, tapaksa Tuhan na rezeki. Maka, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyoe bèk tapeubuet, hareuem. Tapeubuet. Oh, lheueh han ék tatôb, bak Tuhan lagèe. Paki ulèe tanyoe. Nah, lagèe lakoe nyan. Sama dengan dak rezeki lakoe lôn, dak rezeki lakoe lôn, dak rezeki lakoe lôn, ka lheueh beuleuet. Dak rezeki lakoe lôn, dak rezeki lakoe lôn. Woe lakoe tanyoe teungoh teuk hana cit mudah. Keu lakoe tanyoe. Hana tameudoa keu lôn, rab maté keu meudoa tadi. Duek lagèe nyoe. Sang-sang Tuhan teungoh geuzalimi tanyoe watèe nyan. Padahal tidak. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala, cobalah paksakan diri kita itu, kalau bisa, paksakan diri kita itu menerima kenyataan. Jangan lari dari kenyataan. Lagèe nyan, tameulakèe bak Allah Taala, hubungan tanyoe ngon Allah beutaté antara abdun dengan rabbun, kon ayah ngon aneuk. Meunyoe ayah ngon aneuk, bisa tapaksa ayah tanyoe lagèe keumauan tanyoe. Tanyoe inong ngon lakoe bisa tapaksa keumauan tanyoe bak lakoe. Bloe kulkas saboh, bloe kulkas saboh, pokok jih kulkas saboh. Na geubloe lé lakoe tanyoe, hana geubloe. Lhèe uroe hana tapeuduek bu, ka geubloe. Tapaksa keumauan tanyoe. Nyoe hubungan tanyoe ngon Allah kon lagèe nyan. Hubungan tanyoe ngon Allah antara abdun dengan rabbun. Maka jih, peue nyang geujok lé Allah Taala keu tanyoe, hubungan nyoe tajaga kiban? Dua sagai tajaga. Husnuzan, ridha. Nyoe dua nyoe mesti tajaga. Nyang pertama, husnudzan tanyoe keu Tuhan. Wah, Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Hana geujok raseuki lé Allah Taala umpama lakoe dalam laôt nyan. Beuh gleh até tanyoe. Kadang, ya Allah, kadang hana geujok lé Allah raseuki keu lakoe lôn, meunyoe geujok raseuki lôn meukawen saboh teuk. Lôn daripada meukawen saboh teuk, gèt bèk na raseuki. Lagèe nyan, Tuhan geuteupeue. Nyoe meunyoe kujok raseuki saboh teuk reuncana cit ka na, meunyoe le raseuki meukawen saboh teuk imulo, keumudian meukawen. Abéh, Allah itu yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe geujok. Walaupun menurut tanyoe kon nyang paleng gèt. Lagèe nyan. Ka teupeue. Dah, husnudzan kita kepada Allah, husnudzan kita kepada Allah. Tanyoe talakèe beuna lakoe, ya Allah, Tuhanku, beuna keu lakoe lôn sidroe, beuna keu lakoe sidroe. Hana geujok-jok lakoe. Allah hana ingin kadang meunyoe geujok lakoe teuh itampa teuloh gigoe. Allah hana ingin tanyoe reuloh gigoe. Hana geujok. Meunan. Kemudian tanyoe beuredha dengan keputusan Allah. Bèk tapaksa, beuredha. Redha nyan kiban, Teungku? Redha nyan contoh jih, peue contoh? Bila tapeutabé hana contoh, aku sakét that até. Contoh, geuh contoh, contoh, geuh contoh. Sebab hana inoe. Makanya payah tapeu contoh. Lagèe manyèt, manyèt hana inoe. Manyèt, ujoe kalon. Watèe tapeumanoe, na iprotes lé manyèt. Nyang keu nyan redha. Watèe tapeumanoe, tasak keunoe jaroe, takusuk, ija takusuk. Na ipeugah manyèt, "Gli that lôn, gli that lôn," na? Hana. Meunyoe ipeugah lagèe nyan lé manyèt, tinggai manyèt, ureueng peumanoe, rot-rot tingkat gitu. Ilôn cit han sagai di peumanoe meunyoe manyèt lagèe nyan. Bèk ipeugah haba manyèt, ibuka laju mata, peutinggai. Na meuja lagèe tanyoe ié. Napa? Manyèt nyang paleng redha, taculok ié lam idong iteun, tabalek keunoe iteun, tabalek keunoe iteun, tasiram ngon ié iteun. Nyang keu nyan redha. Lagèe nyoe keu tanyoe ngon Allah Taala. Terima apa keputusan Allah terhadap kita. Itu aja. Kon makna jih redha nyoe kakak ibu tuan ban bandum, meunyoe teukeudi rugoe hana tausaha mita lé. Usaha tetap na, tanyoe na ikhtiariyah geujok. Meunyoe sakét, mo. Meunyoe teukeudi na peunyakét, meuubat. Tapi redha. Meuninggai lakoe, mo. Meuninggai inong, mo. Lagèe nyan jih. Tapi redha. Watèe geujok peunyakét, meuubat, meuubat ju, redha, redha ju. Kon makna jih redha inoe teurimong peunyakét hana ubat-ubat. Nyan kon redha. Aja sesak, sesak, sesak. Sesak aja dah. Keu aneuk tanyoe ya, tajak rumoh sakét ya. Pujuk ya, redha, redha, redha. Nyan kon redha keu meumaté. Iji rumoh sakét ya. Tapi kita dulu pernah lôn sampaikan, penyakit itu sebenarnya tanda sayang Allah kepada kita. Amalan tu yang sakit tu. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai-apai. Ya Rabb, ighfirli. Ya Allah, peuampôn desya lôn, ya Allah. Peuampôn desya lôn, ya Allah. Sebab mandum sakét nyang geujok geutanyoe lé Allah itu sebagai kafarah bagi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala dari dosa-dosa dan kesalahan kita. Gini, rida dengan keputusan Allah. Dah ya. Makanya ibu-ibu untuk ban bandum, geujok lakoe tanyoe kadang agak gasien biôk daripada lakoe gob. Rida, teurimong ju nyang na, nyang na. Jaga na nyang beugét. Iji kon karena lagak tanyoe meuteumé lakoe, kon karena ganteng tanyoe meuteumé inong. Ramé ureuëng lagak trok jinoe gohlom na lakoe, ramé ureuëng ijo ka meuaneuk cuco jinoe. Ya kan? Itu. Peue nyang ka na hadiah daripada Allah, terima apa adanya. Itanyoe bék takalon mata uroe ateueh ulée gob sabe. Ateueh ulée tanyoe na cit mata uroe. Bék tapike nikmat ateueh bak gob sabe, ateueh tanyoe hantom. Bék lagée nyan, takalon gob bloe moto, umpama jih kon, ya Allah, Tuhanku, oh mangat udeb nyan, ya Allah, hôi jak ngon moto, lôn mantong ngon Honda. Padahai ureuëng nyang pakai moto hana mangat jih. Awaknyan han trok 10 ribée pasal minyeuk. Payah mita utang jih. Bék, itu lagée nyoe. Kadang-kadang tanyoe ureuëng kureueng mampu tapeugah ureuëng kaya mangat. Ureuëng kaya ipeugah tanyoe hana, ipeugah tanyoe mangat. Mangat lagée bang, hana sapeue ipike, hana ipike nyoe, ipike jih mangat. Beutôi. Seubeutôi kon, meunyoe ka kaya that, hana mangat cit udeb. Hana mangat. Poh 8 taéh, poh 11 gohlom teungeut lam tanyoe. Gohlom teungeut. Ka jeuet. Gét, urut, gét, gét, gét. Di luwa target. Nyoe na lhée boh kotak, nyoe cit lagée target lôn. Jumlah sumbangan tanyoe seluruh umat Nabi Muhammad malam nyoe berjumlah 1.827.000 rupiah. 1.827.000 rupiah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Allah ngon beureukat Maulid Rasul droeneuh nyang mulia nyoe ya Allah. Soe nyang meuseudeukah malam nyoe beuneupeusaho ngon Nabi droeneuh ya Allah di dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh di akhirat ya Allah. Amin. Bék kriet. Nyoe kadang neupeusaho awak nyan ngon awak nyang jok hana kheun amin lé awak nyang jok. Bak awai lé mangat that awak. Iji 2.000 cit jok. Bék 2.000 lakée syeuruga. Nyoe beulapang-lapang. Nyoe saban lagée teungku jak meudoa u rumoh syedara nyoe. Ca Samadiyah nyan niet saboh amal. Nyoe teungku kon niet Samadiyah, nyoe teungku untuk almarhum mak lôn, teungku almarhum ayah lôn, teungku almarhum lakoe lôn, teungku. Oh lheueh nyan teungku kon niet Samadiyah, nyoe teungku beulapang keuadaan lakoe lôn, teungku. Kemudian lheueh nyan kon beumudah raseuki lakoe lôn, teungku, mudah raseuki. Beuseulamat aneuk lôn jak Malaysia, teungku, kon mudah raseuki. Kemudian bot nyang teubloe teungku beumudah raseuki, neumeudoa nyan teungku. Meudoa meukuboh ibabah teungku. Watée jok seudeukah 20. Itu kui kalon. Ngon bot tu kan. Teungoh seuék di uteue. Gak-gak 50, gak-gak 100 lagée nyan. Sayang lé teungku-teungku. Meuteungku kamoe han tapeugah lagée nyan teungku. Eh, gobnyan han geujeuet peugah inoe, sabab gobnyan meudoa. Sama lagée lôn, lôn di gampông kujeuet peugah cit masalah nyoe. Sabab ideh lôn meudoa. Maka inoe lôn peugah karena hana roh lôn inoe. Ya teungku-teungku inoe arok lôn peugah masalah nyoe. Neuhayak ju teungku, jra that kamoe inoe ka gampông keudè. Ngon peutamah di uteue. Nyan lagée nyoe cit. Wah, rubé, ke syeuruga, pih na salah. Nyaman Allah ngon dua. Nah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Peue bunoe? Redha kita dengan keputusan Allah, redha. Diberikan kita sesuatu oleh Allah, redha, redha. Bék takalon mata uroe ateueh ulée gob. Mata uroe ateueh ulée tanyoe na cit. Nyoe ingat kakak. Bila ateueh ulée gob sabe takalon mata uroe. Bila ateueh ulée gob sabe mangat. Bila nikmat nyoe bak gob sabe, hilanglah rasa syukur kita sebagai hamba kepada Allah ketika itu. Jadi kiban cara teungku, watée takalon gob, tanyoe alhamdulillah. Watée takalon gob laén, tanyoe alhamdulillah. Lagée nyan jih. Bék tapike ureuëng kaya mangat, ureuëng kaya nyang hana pih mangat. Lagée nyan. Bèk tapike teuk kan, ureueng kaya mangat teungeut peue nyang na ipajoh ju. Beutôi, tapi rot saboh sisi na nyang hana mangat. Itanyoe rot saboh sisi nyang laén na nyang mangat tanyoe. Ureueng kaya poh 8 geuéh, gohlom teungeut, gohlom teupet mata sampoe poh 11. Pakon? Le pikeran. Itanyoe poh 8 taéh, poh 7 cit ka meurujoh-rujoh ié babah di bantai. Dub nan mangat geujok lé Allah Taala geutanyoe. Inong ureueng kaya hana mangat cit lagèe tanyoe. Meunyoe teubiet lakoe umpama jih u luwa leubeh daripada siuroe, hana mangat até peurumoh ureueng kaya. Tanyoe ureueng hana, slow dong. Slow dong. Nyoe lakoe umpama jih teubiet beungoh bajèe u dalam keunong sipatu ôk meusebeng lagèe aneuk mancang ilieh bui nah. Teubiet ngon HRP ngon CRP teubiet keudeh. Keumudian lheueh nyan telepon tanyoe nyoe hana bisa kuwoe malam nyoe, sabab kon peulaén nyoe ngon kai pakat majak u Banda. Beurangkat u Banda, trok u Banda, tanyoe ta-WA maté HP, centeng satu, nyan ka meupikeran tanyoe inoe. Bak kon kaya lakoe tanyoe, meupikeran bak janda toh meusangkot kadang, ya Allah, bak janda toh imeukumat kadang, bak warong toh kadang iduek. Kon nyan? Tapi tanyoe nyang lakoe tanyoe ureueng biasa-biasa mantong. Nyang pakai Honda Vario, asap lagèe asap keureuta apui. Teubiet keunan ui di keudè-keudè le keunan. Jép kupi, peugah dudoe. Nyoe hana bisa kuwoe malam nyoe, kadang beungoh singoh kuwoe. Boh, bai pakat lé ngon siat. Gèt takheun, makin hana geuwoe, makin mangat teungeut tanyoe. Pakon? Nikmatnya itu ada. Maka kadang-kadang pakon tanyoe mangat teungeut, hana ragu tanyoe keu lakoe tanyoe, soe nak su meunyoe model nyan. Meuinoe gampông keudè, nyang keu tanyoe sidroe nyang galak agak nyang laén cit ka tahan. Hana ragu tanyoe. Makanya oleh karena demikian kakak, di satu sisi nikmat tanyoe ureueng hana, di sisi laén nikmat ureueng syeuruga, ureueng kaya na. Tapi di akhirat nanti kalau hana timang-timang, leubeh mangat tanyoe ureueng hana dibandingkan dengan ureueng nyang na di donya. Tanyoe hana trép. Peue lom piôh-ôh hana. Teugeutanyoe lé malaikat tu, "Padum thôn udép?" 60 thôn malaikat. "Padum boh inong?" Meusaboh rak pruet lé malaikat. "Aneuk?" Dua boh malaikat. "Ho jak?" Na bak beuet mandum malaikat. "Rumoh padum boh?" Saboh malaikat. "Pat teucok péng peubuet rumoh?" Bantuan desa malaikat. "Tanoh?" Nyan pih jok lé Pak Keuchik malaikat. "Keureuja?" Lam lampôh sawét. "Keureuja peue?" Ceumeucah. "Parang pat teucok?" Jok lé Kuala Lumpur malaikat. "Honda?" Honda tagok jok jih. Macam mana sapeue na kah? Aneh, aneh. Oh, lewat. Ureueng kaya kalon geutanyoe inong keuneuk boh jahai. Inong keuneuk raya tu nyoe lah. Meunyoe ureueng kaya, nyang paleng trép geuadili meunyoe para nabi singoh Nabi Sulaiman alaihissalam. Itu yang paling lama. Memang kon kaya dah. Nyang paleng trép. Cuman real harta beliau. Meunyoe tanyoe bah. Watèe geuetong singoh moto nyang ka tatinggai keu aneuk-aneuk tanyoe jinoe. Keudè nyang tatinggai keu aneuk-aneuk tanyoe jinoe yang kita dapatkan dengan sesuatu yang haram, bagaimanakah kita memperjuangkan atau menjawab pertanyaan itu nanti ketika sampai di akhirat? Padahai hana trép tapaké lé tanyoe. Cuma 10, 20 thôn nyang tateumé duek tanyoe lam keudè nyang ta-usaha nangkanya. Tapi ketika ditanya nanti di akhirat, keudè padum boh, 14 boh malaikat. Pat kajok péng bagian malaikat. Lôn dak ka trok laba bak gob boh. Hana malaikat. Nyang ka pasoe barang pat kajok péng, simpan pinjam malaikat bak bank ojek. Nyang riba, riba keu malaikat, lakèe dak hana malaikat, nyang nyang laju malaikat, nyang keu nyang laju. Tahu kamu itu haram. Nah, itu peugah lé teungku malaikat. Pakon nyang ka deungoe? Rak-rak hana kupatéh malaikat. Cetek di malaikat. Nyang laén daripada nyang laén. Nih. Tunyok di lam nuraka tanyoe ho. Yang pada akhirnya kakak lôn tuan bandum, yang ta-usaha bang mati-matian jinoe, tamutang barang yang hareuem, ataukah tacok barang yang hareuem, ataukah kemudian kita bangun toko kepada orang kepada dengan uang yang haram tanpa kita sadari, kakak lôn tuan bandum, hak pakék cuman 10, 20 thôn seulama tanyoe mantong udép lam donya, lheueh nyan pakék lé ureueng laén. Akhirnya kita yang mempertanggungkan nanti di akhirat. Bodoh kiban tanyoe. Kalau seandai hali ipajoh lé aneuk-aneuk tanyoe, oke, ndak masalah. Maka abang-abang lôn tuan bandum, malam nyoe kakak lôn tuan bandum, berusahalah semaksimal mungkin, kalau bisa, beujeuet kalau bisa, terima apa adanya daripada Allah seuneuh usaha tanyoe. Jangan mengusahakan sesuatu yang haram. Meunan. Makanya adik-adik lôn tuan juga demikian. Bèk lalè meujudi deh, bèk lalè main slot kalian, kemudian dengan bèk lalè mabuk. Karena mabuk itu akan menanggalkan iman kita ketika sakratul maut sampai kepada kita. Ingat itu baik-baik. Mabök bisa dipeuhanco iman keutika tanyoe sakaratul maut. Peuteun lé riôh, bèk karat lé. Di donya nyoe hana trép tanyoe udép, di donya nyoe kakak hana trép. Ci ujak, ci ujak, tabayang sigoe-goe kon. Sang-sang barosa ban SMA tanyoe, ban takalon sampéng ka lhèe boh aneuk tanyoe. Barosa sang SMA ka lhèe boh. Hana meujan. Dari umu 30, umu 40 hana meujan, mupake dua goe ka 30. Na mupake mupeuet goe teuk ngon lakoe ka 40. Aneuk ka maté. Hana trép udép lam donya nyoe kakak, hana trép, cuman sebentar. Meuusahakanlah tinggal di perantauan ini, dunia yang fana ini, untuk bahagia nanti di akhirat. Maka jaga baik-baik, jaga baik-baik amal ibadah kita, jaga baik-baik apa yang kita makan, jaga baik-baik apa yang kita pakai. Pakon? Dak jeuet meunyoe geutanyong lé Allah singoh, na peue tajaweueb. Meunan. Dah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mudah-mudahan tanyoe nyang tapeugöt maulud kakak ibu nyang datang bisa-bisa keudè nyoe, mudah-mudahan beujeuet keu amal bagi tanyoe, beujeuet keu jembatan bagi tanyoe khanuri maulud nyoe untuk dapat, yaitu mengambil syafaat baginda Rasul nantinya di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe nyang ka geujok lakoe lé Allah Taala, mudah-mudahan ngon beureukat maulud nyoe beujeuet keu lakoe tanyoe sebagai imam bagi tanyoe, imum yang senantiasa selalu membimbing kita untuk membawa kita sampai kepada keridhaan Allah. Tanyoe nyang ka geujok inong bapak, abang lôn tuan adék, mudah-mudahan inong tanyoe nyoe beujeuet keu makmum bagi geutanyoe, makmum yang setia, yang senantiasa selalu mau mengikuti imamnya untuk kita bimbing sampai mereka kepada keridhaan Allah. Tanyoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala, mudah-mudahan aneuk-aneuk tanyoe nyoe, baik inong maupun nyang agam, beujeuet keu aneuk nyang saleh dan nyang salehah, aneuk yang di mana mau membantu orang tuanya di suatu tempat, di suatu masa, bak saboh tempat, bak saboh masa nyang hana bantuan laén bak masa dan bak tempat nyan singoh, yaitu ketika sampai kita di alam barzakh dan di alam akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu, hampir 2 jam. Kadang na silap bak lôn marit tupéh até, lôn lakée meuah, beureuk that meuah. Ka Ibu Bapak peumeuah? Ha, tameudoa tawoe, na peue takarat lé jak tawoe ya. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.